Tere päevast! Mul on see sauga teie ees paar sõna öelda. Kõigepealt on hea meel, et me oleme ikkagi saanud omaldusolas selle ite suhtluse käima. Tagusin juba korduvalt, kuidas meil need asjad liiguvad. Nagu meil siin korduvalt on öeldud, et meie haldusala on kõige suurem eestikeelne haldusala üldse ja et siin need ühised eesmärke saavutada, siis kindlasti tuleb tegutseda tasa ja targu, et tormates olla me ei jõua sinna, kui valguses nagu oleme tahanud jõuda. Meie esimene tegevus tegelikult algas juba aastal 2013, kui me hakkasime uurima äriveeri, et mis see ühisosa võiks olla haldusalas, mida me oleme hästi teinud, mida me oleme natuke halvemini teinud. Ja jõudsime siis välja mõnede mõteteni, mida me panime kirja ka ministri käskirja, mille nimeks on siis Haridusministeeriumi haldusala IKT baastaristu ja baasteenuste miinimumnõuete kehtestamine. Sellest tuli ka Milana veel ametinimetus. Väga lühidalt siis peamine eesmärk on loomulikult riigi jaoks ka nende asja teha soodsamalt ja kuluefektiivselt. Aga loomulikult on siin hästi oluline see, et nad oleksid turvalised ja teiseks, et ka need teenused teised seda, mille jaoks siis üldse nagu olemas on, ehk need oleks hea kasutada. Käskirja jõudsime siis välja anda aasta 2017 ja tänaseks ma väga loodan, et kõik kasutused on seda juba näinud. Me oleme ka paar korda tegelikult kokku saanud ja sellest rääkinud. Me oleme proovinud läheneda nii ja naabidi, ehk siis võib-olla meie esialgne plaan hakata väga kõik asju nagu ühiselt hankima. Ei olnud juba kõige parem, kuna Milana Helme räägib täpsemalt, et tegelikult on väga palju koole, kellel on need miinimumnõuded juba ammu täidetud ja isegi juba kaks korda nii palju täidetud, kui me seal kirjutanud oleme. Ja ka need koole, kellel need asjad üldse täidetud ei ole, on õnneks väga vähe. Ehk siis eelkõige keskendume siis paremale kommunikatsioonile ja omalt poolt ma siia tahan kindlasti lisada, et kui see miinimumnõuete osa on nagu sellukene algus, et me oleme oma tee alguses. Et siit edasi minna kindlasti vajame tee abi, et siis nagu koos leida need siid, juba need kitsaskohad ja ka need asjad, mida tegelikult siis me saame teha koos. Palju paremini kui seda igaüks ise koolis olla välja mõeldes või ka väliste osapooltega suheldes olla saavutada üldse saaks. Minu rida, mida ministeeriumis ma olen aidanud ajada, on olnud ühis hanked, on plaanud ka kesksed hanked ja nende siis korraldamine ja nende info edastamine siis teistele asutustele, kellega me koostööd teeme, näiteks siis RIK ja Rahandusministeeriumi IT-asutus. Ja paraku ilmselt on ka mingisugune suhtlemine siis nende kontrollivate asutustega siin, kus me peame oma soovid siis nagu sellisest selgemalt välja ütlema. Siis ütlen veel korra, et kui ka kooli jaoks on tunduda näiteks mingisugune tarkvara hankimine, mingisuguse riistvara hankimine, selline juba kogus on väike ja keda see ikka huvitab, siis tegelikult kui jälle, kui me võtame juurde ATM-i haldusala suuruse, milleks on siis Andrese numbrid olid juba 80, korrutame need väiksed soovid 80-ga läbi, siis tegelikult Eesti mõttes need numbrid on suuri väiksed. Kindlasti julgustan siis anna oma soovidest teada. Oleme tõsiselt need ka need küsinud siin eelnevatel aastatel. 2017 oli siis küsitlus tarkvara kohta, millest me näiteks ühe äraldusena suutsime ikkagi käima lõkata Adobe tarkvara nii-öelda soodusindadega kampaania ja nüüd loodetavasti jätkame Microsofti teemale. Ja siis see slaidi alla otsa on saanud kirja ka seda, et me seda teenilist poolt
saaksime lihtsamini teha. Ehk et kui meil tuleb mingisugune idee ja meil on vaja midagi ühiselt hankida, siis me oleme määranud HITSA haldusala vabatahtlikuks keskseks hankijaks, mis nagu tähendab seda, et kui me tahame midagi ühiselt teha, siis kõik kasutused saavad jäätlusministri käskkirjast pöörduda HITSA poole ja paluda HITSA need asjad ära teha. Et see on nagu juriidiline pool, mis võiks elu lihtsamaks teha. Ja, ah, jah, ma ajatan, see on su see slaid otsa. Jah, ma see slaid otsa ja annaks sõna mina edasi. Anna mulle tulit. Ja mina olen räägin siis nagu sellest, kuidas me oleme hakkama saanud. Jah, sinule on mikrofon külge, palun mine minu arvuti taha ja kui sa näed seal küsimusi tulevat, siis sina vastad nendele küsimustele, kui minule on midagi öelda jääle. Jah, või nii. Olgu. Ehk siis konsolideerimise projekt, kas sain aru, et kõige mõistlikum on teha vajaduste analüüs ja küsida koolide käest, et või haridusasutuste käest, mis teil vaja on, kus teil nagu kingad pigistavad. Ja sellepärast ma võtsin päriselt kätte telefoni ja suure hulga koolidest helistasin lihtsalt läbi ja küsisin, kuidas teile elu läheb natuke toetudes miinimum nõuetele. Küsimused olid sellest aspektist. Aga siin ma sain ette pildi koolidest ja nende seisust. Ja siis ma segmenteerisin oma peas või nagu Exceli tabelis ära koolid, kes on jõudnud miinimumnõuded ära täita, võiks öelda omane üksiku erandiga, kes on nii-öelda poole peal või teel selleni ja kes on nagu seisus, et nad vajavad abi või nõu või mis iganes. Ja nende küsimustiku või küsitluse tulemusel ma sain aru, et kõige suurem probleem ongi kommunikatsiooni probleem. Et meil on haridusasutusi igas metsanurgas. Kõik liiutavad oma jalgratast, mõnedel on jube ägedad mootorga jalgrattad, teised panevad kolme rattaliste ringi. Et no tegelikult võiks jagada seda teadmist ja inimesi kokku võtta. Ja selleks sündis ka täna see inspiratsioonipäev nimega koostegemise jõud, mis ilmselt saab olema regulaarne just sellest aspektist, et jagada parimad praktikaid. Peale lõunat, kui mina olen siin rääkimise lõpetanud, tegelikult ma räägin veel ka haridist, mis on ka üks tegelikult konsolideerimise osa. Aga siis tulevadki parimad praktikad ehk inimesed, kes on koolides välja mõelnud igasugused toredad asju ja jagavad oma kogemusi ja mõtteid teiega, et te saaksite ka mõelda võibolla teisiti, kui teile praegu tundus või midagi taolist. Selles slaidil näete natukene nii-öelda telefoni küsitluse statistikat, millest siis ilmnes, et kogu e-mailide, postkastide ja muud selliste failidega on suurusa koole läinud tasuta programmidele nagu G Suite ja Office 365 on ka kirjutpilti. Enamus siiski on suutnud kas väga odavalt teenust kasutada või siis üldse tasuta. See kolmandiku reegel oli nagu selline küsimustikud tehes väga selline kui tundus nagu, et kolmandikul on see, siis kolmandikul on see ja kolmandikul on see. Siis viirustõrje on nüüd ainukene keskne hange, mida me teeme, HITSA siis teeb. Selle on võitnud F-Secure ja kõik, kes hakkavad endale hankima nüüd peal lepingute lõppemist viirustõrjeid, siis saavad seda hanget kasutada. Ja selles hankes on võimalik ka miikonkursse teha erinevate osapoolte vahel. Ja praegu sellise verivärske ideena on ka kaalumisel võimalus pakkuda tulevikus veel pilve riigipilvele lisaks. Ja või siis nüüd, kus me nüüd konkureerime, just aga pigem täiendaks teine teist, et saaks üles ehitada koolide IT niimoodi, et ei ole kuskil nurka, kus võibolla mingi riistvara hunnikus on serverite näol. Vaid et on turvaline pild, kust siis keskne juhtimine käiks. Kuidas siis
edasi. Siin on see, millest ma ei lubata rääkida. Kaalusel on dünaamilised hanked, mida veel keegi kunagi praktiseerinud pole ja mis ei ole nagu võimalik teha riigihangete registris, sellist asja ei ole, et tule tee dünaamilist hanget. Aga me vaatame, kuidas sellega hakkab olema. Aga võimalikult paindlike hankeid proovime me siiski teha. Siis riistvara ostud on kesksed, nagu ikka rikk ja igasugused ühishankeid pakuvad mitmed teised kasutused, Ermit näiteks. Ja kuidas teha siis koos jalgrattaid? Jätkuvalt tahaks teha sellised üritusi, nagu see on täna ja nagu ma ütlesin veel kord, reklaamisin augusti lõpus, tein ma ürituse, kus ma võtan IT-personaali haridusasutustest ja lähen nendega metsa, kus metsa ma täpselt ei tea, aga metsa me teiega läheme. Siis projektirühma töö jätkub, mis mõtleb välja koos teiega igasuguseid asju, mida saaks jagada teiste inimestega. Ja foorum.itsa.ee on see, millele ma tahtsin väga tähelepanu juhtida, et minge ikka sinna. See on väga selline tihe keskkond erinevate teemadel, kuhu saab panna üles oma materjale, mida te tahete jagada teistega. Küsimusi esitada, küsimustele vastuseid saada ja samamoodi, kui teil tekib materjale või küsimusi, mida te päris avalikult foorumisse ei taha panna, siis konsolideerimine, et hitsa.ee on alati see meiliaadress, kus küsida võib kõike. Ja ega mul pikemalt midagi siin sellega seoses hetkel öelda ei ole. Kas ristanud küsimused ka on tulnud? Jaa, üks küsimus on täiesti olemas, see puudutas Adobe hanget. Küsimus on, et kas selle hankega oli Premiere videotöötlus ka sees ja mis see litsentsi hind on. Et lühike kiire vastus on see, et see kokkulepe, mille me siis Adobe käest saime, annab meile mingisuguse protsendi soodustust. Et palju see nagu täpselt on, ma peast ei ole hetke võimeline ütlema. Aga et võib siis näelda, kas mulle või siis ütleme otse Adobe. Konsolideerimine on täitsa, mitte jääb juba hästi meelde kõigele. Just, et kirjutada või siis võtta ühendust ka mõne pädeva edasi kõigega ja öelda, et olete ATM-i haldusel asutus ja et meil on soodushind, et teist nad võiks seda teile siis ka pakkuda. Ja ma refreshi teha siin ei oska vist. See ise refreshub, kui see ei teinud midagi siis. Et jah, et kuna me jääme nii-öelda saali ja lõuna vahele siis. Kuulge aga... Võib meile mille muid asja. Kui küsimusi rohkem ei ole, siis mul on hea uudis. Saab süüa. Süüa saab siin olga taga jätkuvalt. Ja trekkist ma olen sammud ülesse panevad kätte, et kord olid tuletid. Suitsu, kes suitsu teevad päris järgi ukse eest ehkki, aga uksest välja minnes on puid ja põõsaid, mille ümber võib suitsu teha. Siis muidu ma ütlesin suitsetamise ema soovitan kõigil. Ja siis tagasi palun kohuneda kellel 13. Siis ma räägin kaua tehtud kaunikesest nimega Harri Idee. Ilmselt olete kuulnud. Jääd soovid.